taala toufik douk. Toi báiyain, hás gorí onora añára dec bidece aiccí, Rohingya hoóde hín beggún ek zat. Ek nosolottú neille de, inor mazé honó forok nái. Forok boinne kiyá? Forok to nái. Bangladec zendilla, bar mulukot asé de hín héndilla. Ere honó forok nái. Kiyá gas uggúa de tolla. Lekin, mor báiyain ókkol, añárar koumottún jahalot agiyé goi. Jahaliyot agiyé. Allah Rosul fara felaiyé. Toi jahalottan nelaibólla buli ore kucíc goró, mehénnot goró. Hás gorí rifúzir báiyain onoráre hoóidde. Yíanottún mastor Dil Muhammod hoódde, híba kessú bottita diyé ek macor agor ekkán fidiyó kilip. Yián aññí aijja fúinni, boiçá roiyí de thaimor mazé faiyí, fúinni. Bicí bála bottita diyé, alhamdulillah. Allaye híbare hedayot douk. Touba goríbolla, touba nosib óibolla, Allah taala kobul goríbolla toufik douk. Toi báiyain, hókumot hoóde yíanor mazé bout kisimor manúic lage. Kessú tabbi lage, kessú dalal lage, kessú fool lage, kessú siyasotdar lage, kessú obus lage, bout kisimor manúic lage. Allaye manúic lage de hé dorojar mazé añára óiyoró, añára koumor hédmot goríbolla Allah taala añáráre toufik douk. Gom háraf no hoiyúm, híbar zuban nan, zubane ki awaz dedde, yián fúniyum. Kiyólla Ruáingga, Ruáingga hoóde ibáre aijja 75 bosór foijjonto zulum gorí gorí, jenosaid gorí gorí, kolom loi jenosaid gorí gorí, bar mulukor beggún nelai di félaiye. Bormar hókumotor lawaka ujumi foijjonto añára hoiyé de fúinni de, Ruáingga hoóde ibá neille de asé de, góille de nái. Tóile hítara yó buzí faijjé. Zulum ín hát duara ódde, hon kisíma zulum ódde, ín tará yó buzí faijjé, hókumote yó buzí faijjé. Hókumote buzí fari baade yó koumi hásot gorí yóro Mogore de asé yián hókumot banai dibolla tará beci beci cesta goijjíl. Arkanore de asé Rekain Pirini banai diyé, Mogore beggúnore Tairansa banai diyé. Ruáingga koumore Bangali banai yóro, asóli zindigi bacinda ókkol asé, tarare Bangali banai, dine raite zulum goijjé. Jenosaid 75 bosór foijjonto kolom loi jenosaid goijjé. Aijja 2012 t aiyóre na kotala kotili ín óiye de, jenosaid óiye de. Toi Bormar hókumote yián hoi fari baade ei di di kiyólla giyé goi de. Ite siyasot kelaite sail de. Toi siyasot ín na haçe ba. Duniyaiye, duniyaiye de asé jenosaid goijjé de yián de asé elan gorí de félaiye. Tóile báiyain, añárattún dec ehón faiya. Ziín hodún Bangladecór mazé hodún fathi buli hoi nam di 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 óro tuáñra dhaháti gorér, bodmaci gorér. Ín añárar honó fathi yó no, honó añárar koum húda no. Kiyá tuáñra dhaháti goríbolla tará uththí de. Tuáñra hín no buzó de, hítarare dhorai dhorai toi tuáñra nizere nize hálak ói zor goi de. Toi tuáñra zodi, tuáñra añárar amol zodi sóiyi óito buli óro, tará fathir nam dóri no faitto Bangladecór mazé. Añárattú zibá fathi asé, íba Arkanor zominot. Toi fuain suain beçi fuain asé, saite saite aiyé diri. Toi hín to aá foribó hámaka. Tóile báiyain, añára Yiántu ek bosór anit onora ziín bottita ziín fúinni, ek bosór anit onora elóm no foró. Ebar bondó gorí félo. Honó zorurot nái. Gura fuain Furkaniyat, tahfizor mazé hín foró, bakigún beggún hátiyar dóribolla, beggúne fottí gór gór. Toi hátiyar dóri decór mazé lamibolla, onora taalim ókkol do, dawot ókkol do. Híyan sára tuáñra Allah ki kosom, tuáñra decór malek ói no faribá. Honóki tuáñra dec loi no dibo. Honóki dec no dibo. Bangladece Hasina bi, Cek Hasina biye tuáñrare amottú noiya bábe bisibolla uggwá kucíc goijjíl. E dhahañt dhahañt tulí diya, dhahañt dhahañt tulí di hín, beggún ibá tulí diya. Toi ehón hókumot noiya boiccé, noiya boiccé de ibá ki gorér, ki gorér buli hoi añára aijjó bóuri diya no. Tóile héçe bútore hókumot soiyi, héçe de asé ki nam hoó, fóuji ókkol asé de hín besa kina ó. Toi zedún niki héçe bordaror mazé tablet beser, uón gorér, héen gorér, beggún hítara gorér de diuti hái hái. 15 lak, 20 lak mace diuti háibo. Tará dhahañti goillé gorók goi, sur goillé gorók goi, tablet aníle aník goi. Baade asé, ítara rasta ín banai di. Te hétolla bái, en bana decór hókumot mani mani táikkiyum héen hoilé noóibo. Bangladec hoó de yián firi democracy dec. Dhahañti yó de asé armir fucak findi, híyano kéyal gora foribó. Híyan onorattú kéyal gora foribó. Tóile híyan zodi kéyal gorí faijjó de óile, nizor koumoré nize banai faijjó de óile, onorá dec faiba de. Aníle dec no faiba. Kiyá? Kanun mani mani táile honó dec no faiba. Kiyá? Tará duniyai, duniyai saá de, taráttu din nái. Zendilla Mok fonná foijjé de manúic, dinor ham goródde hozon asé, cótkara fañs zon asé de. Aggún duniyai, duniyai siyasot golaiyóre tará Allah, Allah Rosulore forai fele. Íne ki gorí faribó? Duwá maincé, tinnúa maincé. Te tui tará duwá maincé gorí no farile, tuáñra asó de no né, tuáñra hádis tano né, tuáñra hádis tano lidar bonibolla, elóm forar de no né, koumor hókumot goríbolla. Hé? Ín hoó de beimani hotá. Tóile hétolla hoóidde báiyain, iman fit zeteddin no óiyo, eteddin onorá zulumor mazé táiba. Kiyá? Ín onorá zulum onorá lodde. Hók ar de batel zeteddin forok gorí no faro, eteddin onorá zulumor mazé táiba. Ar onorá Bangladecor mazé hodún rifujir mazé hodún Bangladecor ocáhai manúic hodún háiddo táiddo deddiya. Te iínor duara de asé onorár bútore fitna iín goli faredde, dhahañti gubani faredde hítarar duara. Hítarare Bangla hókumotor hoóiyoró hoóide de hondilla, taráre racon do, taráre alok báfe, taráre geramot táito, rifujir bútore tái no faribó. Tóile eçé dhahañt neeledde, dhahañt anedde hítara. Hárot foicá asé, foicá nái. Hé? Iín tará aníyeró dhahañt banai, fathir nam diyeró koumoré zulum goredde. Yíano onorá ziín niki rifujir mazé zimmadari gorór, onorá Borma, Bangla hókumotoré zanai do hín. Racon do. Racon taráre geramot tákiyeró, racon cúraite aibolla hé, héddur di faribá thaim. Ruáingga hoó de íba, zendilla niki Cek Hasinaye gírai di felaiyé, éçe bútore Ruáingga táibo de, baáre, baáre tái no faribó. Toi héndilla gorí oró onorá zodi gorí faró de óile, kemor amottú sóir uore aní faribá. Añára dinottú dine háraf ói zaibói de. Ehón beggún lenda ói giyói, maiyafuain, morotfuain beggún eddilla ói giyói. Goru moic boni giyói goi, jahaliyot a giyói goi. Ibá thánda goittí onoráttun nizor koumoré nizottú thík gorá foribó. Keéngorí, keéngorí de asé ki nam hoó, koum ibá bonibó de. Jahil koum ibáre koum keéngorí banaiyum de. Ín onoráttu thík gorá foribó. Toi baár mulukot aiccí de óde hín eddilla. Hín onorá buzurg no óiyo. Iín honó buzurgo no. Kessú magibólla partir nam dórer, hókkor jomator nam dórer. Magi no farer ar bon gorí diye, maga bon gorí diye, mottor hókkor jomator opozit gorer. Bout dhílla asé. Te hétolla báiyain, Allar waste, onoráttu decór malek óite mone hoódde óile, gór gór háindi diyóre, onorá furusot faiyé de thaimor mazé gór gór háindi diyóre, ekzon ekzon manúic matá gona Allar rasta mazé lamai do. Zaiyóre training di aibó, baade de asé nizor koumore, rifuzire, rifuzir mazé sóiyi usulor uore solaibó. Yián asé de torika. Toi bana hókumotor hókum mani mani, engoriyum, engoriyum hoódde hín, hín golot. Hín golot. Kiyólla buli hoilé, dhahaiti yó hókumotor lebas finíyóre dhahaiti goré de asé Bangladecór mazé. Ín onorá zano beggúne. Ei dhahait sur bodmac ín diyó onoráttun sóolonnan foroz. Koum cánti goittó mone hoódde óile. Toi baki hotá óilde, Allaye taráre yó Islami dec banaibólla Bangladecóre Allah taala toufik douk. Toi aijjó Islami dec boni no fare, ende namor asé de musolmanor dec, ere musolmanor ham nai. Tóile tará zodi héndilla aijja añárar koum ibá bikari boni giyé goi, jahil boni giyé goi, eé? Toi jahaliyot agiyé de koum ibáre zodi tará zodi saájjo modot goríyó zodi ham gorédde óile añára hók faiyum de. Ar no tará zodi beci saádde óile Cék Hasinar dóil, añára hók no faiyum. Hétolla añáráttu mozbut ówa foribó. Añáráttu mozbut ówa foribó. Toi hítara ebbere support no gorók, kessú no gorók, Ruáingar kessú taawun no gorók. Añáráttu nize baze mozbut ówa foribó. Te hétolla báiyain, ar hotá hoiyum, hotá de hoite hoite beci hoi fela fore, hók ar de batalor mazé hók beggúnor hoó fore, gomor yó hoó fore, hórafor yó hoó fore. Onora meherbani gorí sóiyi ói zogói. Ar duhabazi no goijjó, besakina no goijjó, hone ki gorór, ki no gorór, beggún añára zanir. Allaye beggúnore hedayet douk. Hotá beci lamba ói zagói, añí baittamma fura felir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.